Made just in time, let's see what this is. That's gonna be everyone's final smashes. And the last one is... Did you get a talk first? Okay. こんにちは。大乱闘スマッシュブラザーズディレクター、空の桜井正宏です。いよいよスマブラスペシャル最後のファイター発表になりました。まあ言っても一つ一つは単なるダウンロードコンテンツですからね。予算がないんです。という理由で、ディレクター自身がプレゼンになった私のご紹介番組もこれが最後です。寂しいことですね。先に追加されるミーファイター。Okay, I think I get this out of the way first. I'm kind of a little bit scared, but this is the last character, so these won't be too bad, I think. I'm still scared.Was it gonna be Octoling? Oh, nice. You know, actually, I'm surprised we didn't have that before. Weird. Nice.Dead again. Oh, that's it. Well, that was kind of a little harmless, but I'm filming after Doom Slayer. Unless someone else pops up at the last second. I'm glad they got this out of the way first. The 18th. Oh, and that's when the fighter's gonna come out if it's not today. まさかの Doom Slayer!ファンからはドゥームガイなどと言われますが、原作についてはここでご紹介することができませんが、FPS の始祖ですね。I was thinking, like, I thought I knew what that perspective was at first. I was just trying to think. What looks like a first person in that perspective? I wasn't sure. 配信日は10月19日です。この日、最後のファイターが配信され、それでスマブラスペシャルの配信はいよいよ終了となります。2018年3月、最初のムービーが発表されてからの感情でも丸3年間経過しています。It's finally coming to an end. 入学から卒業まで。Yeah, I think I finished college all of the time when in that time. 続きに行われており、プロジェクトスタートから数えると小中学校を合わせた義務教育も終わってしまう長さなわけで、長い。それはもう筆舌に尽くしがたいいろんなことがありました。しかし。このゲーム業界である種のお祭りを提供し続けられたことは価値があったのではないかなと思います。しかし、いよいよ今回がラストです。This is it. 最後の一人となる参戦ファイターをこれからご紹介します。こちらをご覧ください。Back here with everyone, all staring at it. Are they all dolls? A trophy? What happened to them? You see it? Could it?The trophies are back.
Oh yes! Yes! Me too! Yes! Yes! Okay, there's a car. I gotta hear this. It's so clean. It's so simple. It's so clean. He's flying. Flying Smash Bros. Yes! One of my most, at this point, my most wanted person after all of it, with all the cool characters, but not everyone I wanted. And it felt so cool, but this is who I wanted. This is my most wanted. This is my ultimate smash. Oh my god. Oh. Yes, he's there. Let's go. Sora's finally here. Yes. Yes, buddy. Yes. You what? と、私ですら驚いてしまいますが、キングダムハーツからソラの参戦です。私の会社名と同じだな、偶然ですが、ちなみにソラとは英語で言うスカイのことです。これ、海外向けの親切な説明というやつです。Yeah, まずは原作のご紹介から。キングダムハーツとは2002年からディズニーとスクエアエニックスにより展開されている作品です。ディズニーの各種作品の世界を股にかけ冒険するアクション RPG シリーズで、ソラはその主人公。シリーズは多岐に及び、システムや主人公が変わることもありますが、基本的にはソラの物語になります。が、ご協力を得てここにソラの参戦が実現しました。なんと早速、スマブラでのソラをお見せします。 I was just putting something on Twitter. Oh, it looks so good. It looks so cool. 本当にいる。The guy on the right, but the left. You sure about that? I thought it was called Chris Pratt. And also, it's the Mickey Mouse head. It wasn't going to get changed. That's cool. I knew this one was the most important spider. Aha, 6 years ago when the Super Smash Brothers ballot was a poll.新規参戦希望キャラクターの中でトップだったのがソラです。当時スマブラ冒険の開催にあたり、生前の岩田社長と打ち合わせた結果、集計結果は伏せることになりました。上位の各キャラクターを参戦希望するユーザーが各メーカーさんに激しく要望してしまうことにより、各方面にご迷惑をおかけしてしまうからです。やっと発表できなかったことは申し訳ないと思っていますが、長きにつけて今日の結果につなげられたことは良かったと思います。ソラの参戦がいかに難しくハードルが高いことか事情を察することが分かってくれると思います。It's also cool how it's from Kingdom Hearts 1. I wonder if we'll have different costumes for this game. 意味合いが異なります。しかし今こうしてスマブラの舞台に立っています。 Yeah, he was the toughest, but it was worth it. 私としても驚くばかりですが、いろいろなご協力を得て参戦に至ったという次第です。ありがたいことですね。早速ご紹介していきましょう。例によって開発中のものなのでバランスは変わる可能性があります。またカメラは特殊なものを使っていることをご了承ください。これを言うのも最後ですね。 I wonder how familiar all these music are going to be。 プレゼンではソラの声は英語になっていますが、日本語と英語が実装されます。 Oh, sweetie has both。ダウンロードコンテンツのファイターは趣向を凝らした個性が強いものが多かったですが、今回は比較的素直に誰でも使えることと思います。ただ個性がないわけではないです。むしろ高い方だと思います。まずは大雑把な特徴から。性質上空中戦が得意です。空中ジャンプも高いし、復帰できる距離もかなり長い。その分挙動がふわりとしています。優しめです。Look at him, he can fly with the glide. 大きな弱点ですが、体重はかなり軽いです。シゼさんや子供リンクよりもさらに軽いぐらい。質量という理由は、But she's so big. というべきですかね。つまりこれは吹っ飛ばされやすいことを意味します。カラーバリエーションについても最後だし、おしゃれな空のことだから頑張ってみました。Nice. He deserves the best. 初代キングダムハーツの空で、彼が衣装替えしているようなイメージになっています。後のシリーズは成長して、髪型や体つきも違ってきますからね。ご覧ください。It looks kind of cute, but also kind of weird how it's still obviously like you said, it grows up. That makes sense, it's the same one. He looks kind of cute in all of these like grown-up designs with his old look.
1P、2P、3P、4P のそれぞれが初代、2、3D、つまりドリームドロップディスタンス、あと、3風の衣装になると。豪華ですね。What are the other ones? それぞれで、ファイターのパートワークのポーズも変えています。Oh, nice. 原作の劇中においても、ソラのコスチュームというのは多彩に変わるのですが、He's very stylish. Man, I can't believe that reveal. That was so good. I was thinking, like, with him throwing it, like, it was some kind of, like, stick, kind of. I was thinking, could it be? Could it be? Oh my god. 6P はそれぞれの服装をさらに色替えしています。It's gonna be. 6P はキングダムハーツ2のブレイブフォーム。Well, probably not means it's part of his moves, but... 7P はキングダムハーツ2のウィズダムフォーム風。8P はキングダムハーツ3のウィズダムフォーム風。アルティメットフォーム風では 5P はというとこれですアームレスリバー風 That's funny. ちゃんとフェイシャルつまり表情も専用に持っている贅沢仕様です I like it これに伴いファイタースピリッツも5種になります5 1 2 Oh, four of them. Okay, I was wondering if it's Lilius by Spirit in total, what the heck? タイムレスリバー DLC の中では最も凝ったコスチュームであると言えますねでは技の説明に移ります映像配信も最後なので参戦ファイターの振り返りもしたいですねお相手として無理やりにでも Oh, by the way, I'm the pop star chamber obviously love Kirby but I'm probably gonna play Sora forever now 最後までいけるかな空の攻撃は原作も踏まえ比較的ゆっくりめに出ます出だしのスピード的には不利だけど攻撃が出ている時間が長い分打ち消しやすいという側面もありますまたボタン連打あるいは押しっぱなしで一部の技が3連コンボになりますこれがあるとさらに原作っぽい動きになりますね具体的には弱攻撃、横強攻撃、通常空中攻撃、前空中攻撃の4つが Yeah, this is really like I've been playing the first game like a couple days ago. It's really on point. 前に入れて A 空中でそのまま A Oh, nice. 空中で前に入れて A 弱攻撃は Yeah, he's really on his feet. 攻撃力低め横強攻撃は比較してスピードを染め攻撃力高め通常空中攻撃は牽制でオールラウンドに使え The ball would be great, actually. 空中攻撃はステージ外に追い込むのに使えます。Yeah, there we go. Like I said. こちらも小ジャンプから使うことで、地上戦にも向きます。小ジャンプ攻撃は攻撃ボタンとジャンプボタンを同時打ちするだけです。ブンブン振るっているだけでもある程度の脅威にはなります。ただし、小ジャンプからだとヒットしなければ3発目が出る前に着地してしまいます。ヒットしない牽制なら2発止めにした方がいいかもコンボ中にボタンを途中で止めて別の技につなぐのも We hit the storm right now, I think. ちょっと忙しいですが空中途中止めの急降下で地上コンボに It's not coming right now, I feel like it was in Hollow Bastion No, I think it was against コンボと単発止めで相手の吹っ飛ばしが変わっていることがありますこれは横強攻撃コンボ1発目に注目してください相手が吹っ飛ばないですよねこれは単発止め相手が吹っ飛ぶ威力も異なります Someone can knock him, two will keep him right there and three will knock him away 技をご紹介しますまず上強攻撃攻撃時間が長く連続ヒットします見た目通り対空に使ってもいいですが近ければ地上の相手を巻き込みますまた相手の蓄積ダメージが低ければ追撃を加えることができるかも Is that a sub-B? 下強攻撃月は弱攻撃単発より少ないぐらいで使いやすいと思いますそしてこの浮かせて引き寄せられるような軌跡を見れば使いどころはなんとなくわかるはず先ほどの上強攻撃などコンボの起点になります空中コンボなども通りやすいです I felt all the steps. I was listening to Kingdom Hearts music all day long to make sure this would happen. You're welcome. 技で普通に使う上では撃墜の主力技空の特徴から持続は少し長めかも。上スマッシュ攻撃、キーブレードから放つフラッシュで攻撃する技。隙の大きさから対空攻撃に使いにくいところもありますが、攻撃範囲は意外と広いです。
中心で当てるようにした方がわずかに大きめに吹っ飛ばすとか、結果的に相手がかわしにくくもなります。先ほどの下強攻撃と組み合わせるのも良いかも。下スマッシュ攻撃、小ジャンプから下突きをする技。ジャンプするので足元の攻撃を避けつつ攻撃することができます。That's cool. 衝撃波を含む攻撃範囲は割と広めです。 Oh yeah, and that's from Kingdom Hearts 2. ということは一部ファイターに対する置き攻めにも使えるかもしれませんね。コチュームを変えてみました。次は空中攻撃。通常空中攻撃と前空中攻撃がコンボなので、後ろ空中攻撃からシンプルにバシンと叩きます。軽めのファイターのスマッシュ攻撃程度の攻撃力はあるでしょう。振り向きつつ使えばこのように小ジャンプからでも出せるけど、コンボが強力なので他のファイターほどのアドバンテージはないかも。上空中攻撃、見た目通り対空技として、ジャンプ力が高い空なので結果的に迎撃可能範囲は広いです。下空中攻撃、これは原作ではハリケーンピリオドと言われていた技。I don't think I've ever used that one. I didn't get many of like, the most advanced moves in the first game. 後で説明しようと思いますが、他のファイターではなかなかできない運用ができます。そして各種投げ、投げ前は比較的スタンダード。Look at that smile on his face when you're grabbing him. 第三者にも当てられます。Oh, come on, Sword Pitching Your Bro! 原作でもこういった投げをしますね。吹っ飛ばしが高い上、他者を巻き込むことができます。上投げ、条件が揃えば空中での連続攻撃にも使えるかも。Whoa. Oh, man. 下投げ、威力は低めですが相手を引き離さないので各種コンボなどがつながりやすいです。そして必殺技のご説明です。 Yeah, show me what that walk on Sonic Grave thing was. またコスチューム変えます。通常必殺技は魔法、なんと3つの魔法があり順次切り替えられていきます。 Cool. ファイガ、サンダガ、ブリザガと蓄積ダメージ部分に常に装填されている魔法が表示されています。打つと切り替わると。 Interesting. 打つたびに自動切り替えで次の魔法が装填されるので、使う側も対戦相手も次に出る魔法を意識すると良いでしょう。So it's not a meter, it's just different moves. まっすぐ横に飛ぶ魔法でボタンを連打することで連射できます。止めると次のサンダガへ。弾が大きめでリアクションが大きめなので中距離が得意な相手によく効きます。単発で放ってそれを起点にいろいろな攻めをするのにも向いています。サンダガは雷撃がまっすぐ3つ目の前に落ちてきます。隙が大きく当てにくいところありますが、攻撃範囲が広く、最初の一発に当てれば3発とも当たるようになります。 It gets bigger each time. 空中発動によるサンダガは地上よりも範囲が狭くなります。ただうまく当てることで画面外押し出しにも有効に使えます。相手の攻撃 Man, so it's gonna be a nightmare in the air. I love it. 止まれば強いですが、くれぐれも隙にはご注意を。次にブリザガ、攻撃範囲は一番狭いですが相手を凍らせられるという特徴があります。無数の弾が出るのでかすって当てるよりも直撃してたくさん当てた方が良いです。凍らせられたらボタン連打などで復活を早められますが、原則的に蓄積ダメージが大きいほど長く凍っています。当然追加攻撃を与えるべきですが、強化中のダメージは半減します。できれば解除された時にヒットさせるのがお得。It's nice that they're actually explaining the full mechanics of being frozen. 性質上、上に打ち上げてしまうサンダガには効果が薄いかも。吸収もできます。特にブリザガがまとめて吸収された時の回復量などは大きめ。しまうこともできますが、まずサンダガは真下に落ちるため、空中で使わないと意味がありません。A bolt from a god! これは粒子の中の一つしかしまえないので、実質出番はないと思います。いずれにせよどの魔法も牽制に適しているので、反撃を受けにくい範囲でどんどん使うと良いでしょう。それぞれにヒットしたりかわした後まで考えられれば戦法は広がることと思います。対戦中使いたい魔法に合わせておくため、しれっと空打ちするのもありです。サンダが使いたいなーって時こうやって Just spam it.
do what you need. ところで余談ですが、ウェアピールでも順番に切り替わる魔法表現になります。ストップが、エアルが、That's interesting. ケアルがと。Oh, it can heal until full. Nice. 効果もないんですけどね。見てくれた人はまだ。That's not fair. 横必殺技はソニックレイブ。Man, I love Sonic Blade. 2位の方向に飛べる技です。It's one of my favorite moves you can use. 飛びますが、この技によってかなり柔軟性のある飛行ができます。連続で飛ぶのはスティックを飛びたい方向に倒すだけ。This is like a super version of Pick You Up B. 2回目以降に近くの相手にロックオンして飛びます。この時の攻撃力はより高く、また移動距離も多少長いです。ただし自滅に注意。移動はピカチュウや月光河の上必殺技になってますが、ロックオンによる突進はアバウトな反撃手段として有効です。使い分ければ移動にも攻撃にも頼りになる技です。高い復帰力を誇るのは言うまでもありません。I thought it was going to get under the stage somehow. 相手にその状態を見て攻撃を続けるか間合いを置くかを使い分けたら良いと思います。落下のごまかしにもどうぞ。なお突進のたびに速度と距離が少しずつ落ちていきます。相手にヒットしたりシールドされても下がるので、相手の近くで隙をさらさないようにご注意。コチューム変えます。上必殺技はエリアルスイープ。回転しながら上昇し、相手に連続打撃を与えます。Yeah, it's Universe 3. リンクの空中回転切りに似てますが、こちらは地上にいても上昇します。吹っ飛ばし力もそれなりにあるので、うまく当てれば上空の相手を撃墜できます。なお上昇中、わずかに左右に動くことができますね。そして誰もが頻繁に使うべき重要なポイントとして上必殺技後ジャンプの頂点では横必殺技ソニックレーブにつなげられるという性質。So it can move into another move? That's crazy. ぜひ覚えてください。It's gonna be impossible to like dunk him off. 画面のどこにいたとしても空中ジャンプ、エリアルスイープ、ソニックレーブを See? Uniqueness of me. かなりの追撃や復帰ができます。もう空は空のものと言っても過言ではないかも。Yeah, just what everyone I've been talking to about this has been saying. 下空中攻撃、上必殺、横必殺。Yeah, it's crazy. 三つのうちの2つほど上昇要素があれば十分です。空中ジャンプで制空権を取ってからとか。Might as well be able to fly like Meta Knight. 空中コンボを空中ジャンプで殺し、Brawl.上必殺とか横必殺で戻る。上必殺から横必殺で締めるのは必ずマスターしてください。これは逆にしても発動しないです。So it has to be up B first. 空中コンボを振り回し、適当なところで帰るというのも結構有効です。I mean, I really gotta train with him to make sure I don't get like knocked with him by other swords. 次にご紹介するカウンターを当てるのも良いでしょう。余裕で帰れます。He has a counter? 相手はそうじゃないかもしれないけど。というわけで、下必殺技はカウンターなのですが、他のファイターのカウンター技と性質が異なります。これが普通のファイターのカウンター。相手の攻撃はピタッと止まっていますが、中断はされていません。こちらが空のカウンター。So it actually staggers them. 相手の姿勢が崩されています。Like, you know, a counter probably should be doing.これは原作にあったカウンターを再現しています。相手が少し遠のくことは覚えておくと良いかも。例によって相手の攻撃力が高いほど相手に強い打撃を与えます。前方に対してカウンターするので後方からの攻撃は受けにくいです。必ずダメージを食らうというわけではありませんが、なるべく前で受けましょう。それと飛び道具などを受け流すことができます。多くの弾は後方に流してしまうために反撃にならないですが、受け流し後に即攻撃するので、うん、近い相手の打撃にはなりやすいです。他人数戦なら第三者に当たることもあるかも。That's cool. 攻撃力は 1.4 倍ぐらいに増えています。Oh, wow. なお受け流した弾は空に攻撃権があります。Suck it, Sephiroth. Also, yeah, he got it despite him being in already. 技をご紹介しました。全員綺麗に登場させられたはず。皆様お疲れ様でした。皆様って誰あれ最後の切り札はと思うかもしれませんが、
ここでは説明を省略してしまいます。自らの目でご確認を。なお切り札の名前だけお伝えしておくと、鍵穴の封印と言います。 Seal the keyhole? Ooh, that's just gonna be unique. Or wait, no, is it something I always loved? ソロは非常に原作っぽい特性で動くことができます。お楽しみください。 What's gonna be? 次にステージのご紹介です。Hollow Bastion, nice. 坂の底から遠くに見えるのは、ホローバスティオンです。キングダムハーツの終盤付近で登場するマレフィセント。Yeah, this is like one of the first big original things that you went to in the endgame. レディアントガーデンとして再建が進んでいたところですね。昔はレディアントガーデンでホローバスティオンと化し、またレディアントガーデンとして再建されると。Getting to the juicy, juicy lore. シンプルで中央に板が1枚。ホローバスティオンの近くを巡回しながら戦います。原作地形が垣間見られますね。原作では、Man, look at all the detail. この地形を眺めながらいろいろ思い出す方もおられるのではないかなと。しかしこのステージ、単純にホローバスティオンを周回するだけではありません。制限時間が近づいたり、ストック数が減ることで試合終了が近づくと、Whoa! Whoa!というように背景が原作でおなじみの心の中の世界に遷移します。これはダイブトゥーハートと言います。なんて粋な演出なんだろう。登場キャラクターもいろいろあります。お見せしていきます。 Oh, so it's not just his. Nice. Ah, yes, there he is, Roxas. I love him. Shion.Okay, yeah, it's almost all of those three as well. こういった演出でいろんなキャラクターが楽しめるのは望ましいところではないかなと思いますね。もちろん戦場化、終点化もできます。It's interesting how simple the stage is. Outside of like that effect. はい、それでは、恒例のお試しプレイに行きたいと思います。前回のカズヤの収録の時、実は CP の都合で近接戦闘がほぼ効かないっていうような状態になっていたんですね。Yeah, sorry, maybe we had to do that to you. 遠くの前からという攻め方をせざるを得なかったんですが、まあ、開発中あるあるで、どういう風になるかなと、今回は。今回は体力制でやろうと思います。これだと、空の空中制動能力みたいなものはあんまり生きないルールなんですが、もしもこれでフィニッシュをすると、ちょっとだけ原作に沿った、素敵演出が入ることになりますので、できればお楽しみにしてください。Man, they really pulled out all the stops for him. I guess I didn't get to dismiss it. Like, you're, no, we're not gonna, like, have to do this. Oh, hey, all the other Square Enix. 因縁のある二人。Except for Hero. Where is he? 読み込め早いな。とりあえず魔法で牽制をしたり。よしよし、カウンター。So can we interrupt halfway through? ブラがやっても第三者に邪魔をされるという。Man, he's crazy in the air. He literally is just like floating all over the place. あ、忘れてた。コンボをキャンセルしてとかもやんなきゃね。痛い。なんだかんだで一進一退の攻防ですけど、セフィロスだけがちょっとリードしてるかな。Wait, did Sephiroth and Cloud go?Somewhere else, they had to fight a great battle, but I'm coming too! やられた空中攻撃ニュートラル。Let's see, it's orange. I think it's gonna be terrorists on the background. やっとか。Oh no, it's Ventus's. Let's run off the floor first, I thought it would be a telltale sign. よし、まとめていくぞ。ここだ。扉の中でじっとしていてくれ。でもこっからSorry, you're psycho. You just destroyed an entire planet to be able to get them. お、これは Speaking of destroying entire planets. 来ましたね。このまま直
超級武神破山バージョン5も行ってほしいところ。セキュロスですね。 Is he gonna win? お、いい感じ、いいですよ。Oh, man. Oh, Sakura's so dumb. そこだ。追い打ちかけちゃおう。おっと、その必要がなかったか。そもそも当たんだ。うわぁ。Oh, be careful. まずいね、これ。今だ。 And it's Sonic Blade! Oh, nice! It's the battle ending! Oh, that's amazing! はい、無事に勝負がつきました。これでこういうふうにプレイするのも最後ですね。お疲れ様でした。次に音楽のご紹介です。原作におけるそれぞれのワールドに紐づく曲の使用はできなかったのですが、それ以外の主要曲から検討しました。That makes sense. 実装されるのは全9曲です。 Nine. That's fair. ステージがホローバスティオンであることを前提に、対戦シーンにも通用する代表的な曲をピックアップしています。全曲原作の音源そのままです。アレンジは基本的にはないのですが、連動企画というのがありまして、キングダムハーツメロディーオブメモリーという作品があります。これをプレイしていると、その作品内にあるディアリービラブドスイングバージョンが Now I finally get this game. Dearly Beloved は、タイトルで流れるキングダムハーツを代表する曲。対戦には合わない曲であり、原曲の実装は難しかったのですが、これでなんとか。なお、1曲だけ書き下ろしの曲があります。勝利時のファンファーレ、ハンドインハンドベースですね。ここは Let's get some victory fanfare である下村陽子さんに書き下ろしていただいています。ありがとうございます。多数あったスマブラ用アレンジ曲もこれが最後になりましたね。原曲アレンジを含むたくさんの音楽家の皆さん、どうもありがとうございました。いろいろ仕掛けられてファンも喜んでいると思います。専用のスピリッツボードも追加されます。お題目はカイリ、ベントス、アクア、テラ、リク、シオン、Roxas is a legend, they know it. ロクサス、みんな味方キャラクターですね。But we're Donald and Goofy. 名前が被っている別のキャラクターがいますから、作品名がカッコでつきます。省略するとしまらないので、改めて配信日です。Also, she had Mr. Game and watches with her. Does that mean? Okay, yeah, October 18th. She had Mr. Game and watches with her. Is that tying into how she became dark in Kingdom Hearts 3? Hmm.Hey, yes. アミーボについてもお知らせします。残念ながら現物が手元にないのですが、まずスティーブのアミーボが2022年春に発売予定です。僕を見ましたが、まさしくスティーブ、どっから見てもスティーブ加えてアレックスもアミーボ化されることが決まりました。これはまさしくアレックス、上から見ても下から見てもアレックス。そして以下のアミーボも発売決定です。これらが任天堂のフィギュアとして出るのはなかなか熱いですね。 Man, I'm gonna rewatch that reveal after this. いただいた新情報があります。キングダムハーツの各種シリーズが The Kingdom Hearts games are coming to the Nintendo Switch? What do you mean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 ? クラウドゲーミング方式によってあのキングダムハーツ3まで遊べるようになるということです。 Oh my god. 対応タイトルが3つありまして、キングダムハーツ HD 1.5 プラス 2.5 リミックス。 You know, I don't want to think of it being like, oh yeah, you can advertise this so well, but I was thinking maybe they could like link this. 次はキングダムハーツ HD 2.8 Because again, I wasn't trying to think of it like too much. That's crazy. これはつまりキングダムハーツ 3D のリマスターがメイン。 3D ことドリームドロップディスタンスは 3DS で出ていた作品です。そしてキングダムハーツ3、いわゆるダークシーカー編の完結を迎えます。つまりこれらを遊べば空の足跡は全てたどれるということです。私はこれらをすでに遊んでいますが、全部クリアするのはかなり骨太な体験になると思います。凄まじいボリュームで。配信時期については続報をお待ちください。 Oh, that's crazy. I can't believe it. というわけでいよいよお開きです。
Look at him. Right next to Ganondorf and Shulk. And Dr. Samus. He's in between two dog people. I mean, like, Ganondorf's dog power. Oh, man. Dairanto Smash Brothers Special の最後の放送が終わりました。Saving the best for last. 仕事を重ねていればいつかは達成できるということでしょうね。私のツイッターで今日の1枚と称してスクリーンショットを上げていますが、冷静に見るとたった1本のゲームソフトから取られているとは思えない振り幅ですよね。それだけいろいろ作ってきたということではあります。今までの大乱闘スマッシュブラザーズスペシャルの実績などを軽くまとめてみました。ご覧ください。あ、he's like a was it one?Oh, okay. Counting Pokemon Triggers 3 and Power Mythos 2. Including the assistant Pokemon. Over 1,000 songs. Almost 1,500 spirits. Yeah, it's crazy how they tracked all that.原作に携わった方々、yeah, y'all did a good job. してくださった方々、楽しんでくれた方々もすべて含めお礼を申し上げます。どうもありがとうございました。最後に、空参戦ムービーの完全版ゲームパートなどが加わったものをご紹介してお別れにしたいと思います。皆様今までどうもありがとうございました。Here we go again. Yes. The last ember, the last light. I wonder what this trailer's called. Wait, does that mean Mario's a Keyblade wielder now? Okay, it's kind of like the Kingdom Hearts 3 intro, where his presence and light brought everyone back. Back from the darkness.This way does just feel so magical to me. Even if he wasn't what I wanted, it just looks so magical, and to me, this is a dream come true. This is a really big, big dream come true. Let's go! Thank you.
Nice. Okay. That was incredible. That was all I wanted. That's all I needed. That was the best. That was great. And I need to just collect my thoughts here, and I'll probably see you later. So what did you think about that? Were you hoping for Sora to get in? Are you as excited as I am right now? Can you not wait until the 18th to start playing as him? It's finally in Smash. Are you excited? Tell me down below, and maybe even see me on Twitter on PopStarChamp or my new Twitter, Kirby Wheelie, if you're interested. And I'll see you all later. This is PopStarChamp signing out. Bye.